zakat. Dan tujuan tuan Allah mewajibkan akan zakat ini adalah untuk membantu umat yang lemah, yang tiada punya. Jadi ini cara yang telah tuan ditentukan oleh agama untuk menarik harta daripada orang-orang yang mempunyai kekayaan. Orang-orang tuan-tuan yang mungkin dia tak keluar harta dia itu dengan sumbangan sedekah. Dia harta banyak tapi dia bakhil tuan-tuan, dia tak mau sedekah. Jadi Allah berwajibkan kepada dia melalui zakat. Jadi dia mesti keluarkan tuan-tuan akan zakat daripada harta dia. Dia mau tak mau tuan-tuan, bila sampai kepada waktu dia, sampai tuan-tuan nisab dia, dia mesti keluar. Sama ada dia berasa tuan-tuan berat ke, sama ada tuan-tuan dia sayang harta dia ke, wajib dikeluarkan zakat. Jadi dengan harta zakat itulah banyak tuan-tuan dapat menampung akan keperluan dan kemaslahatan umat Islam. Boleh bantu orang-orang yang lemah, bantu tuan-tuan orang-orang yang susah ataupun yang kurang berkemampuan untuk memenuhi kehendak sara hidup sehari-hari. Jadi ini cara tuan-tuan yang ditetapkan oleh agama. Jadi tuan-tuan, kita tengok zakat yang diwajibkan oleh Allah. Yang pertama tuan-tuan, zakat harta. Cara untuk kita tuan-tuan menyelesaikan zakat melalui harta kita, iaitu dengan kita mengeluarkan tuan-tuan harta untuk tuan-tuan dizakatkan. Ini melalui harta. Sementara zakat tuan-tuan berkaitan dengan a'dha, berkaitan dengan anggota tubuh badan kita. Ada zakatnya juga. Bagaimana cara zakat tuan-tuan anggota ini? Yaitu kafuha 'anil muharramat. Kita jaga, kita pelihara daripada benda-benda yang diharamkan. Jadi ada dua bentuk tuan-tuan zakat di sini. Zakat harta dan zakat anggota. Jadi kita nak bicarakan ini tuan-tuan, zakat harta. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa syarrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah." Sekali-kali janganlah orang-orang yang kikir, yakni orang yang bakhil dengan harta yang diberikan Allah kepada mereka, dari kurniaannya itu menyangka bahawa kebakhilan itu baik bagi mereka. Jadi jangan tuan-tuan, orang-orang yang sayang tuan-tuan harta mereka, yang bakhil, yang tak mau keluarkan harta yang Tuhan beri, mereka menyangkakan bahawa dengan sikap yang mereka ambil itu tuan-tuan adalah baik untuk mereka. Jadi mereka jangan bersangka elok. Dengan cara mereka tahan harta mereka, mereka tak keluarkan tuan-tuan zakat, mereka tak tunaikan kewajipan Allah Subhanahu wa taala itu, jangan mereka rasa tuan-tuan tindakan mereka itu baik. Jangan mereka rasa tuan-tuan cara mereka itu kena. Bahkan Tuhan kata bal huwa syarrun lahum. Sebenarnya kebakhilan itu adalah buruk bagi mereka. Mereka tak keluarkan tuan-tuan zakat daripada harta itu adalah merupakan suatu keburukan, suatu kecelakaan untuk diri mereka. Di mana kata Tuhan, sayutawwaquna ma bakhilu bihi
yaumul qiyamah, harta yang mereka tahan dengan cara bakhil itu akan dikalungkan kelak pada lehernya di hari kiamat. Jadi orang tuan-tuan yang tahan harta dia, yang simpan harta dia, tak mau keluar tuan-tuan zakat, nanti harta yang dia tahan itu tuan-tuan akan dikalungkan di lehernya pada hari kiamat. Harta itu nanti akan jadi tuan-tuan thu'banan, jadi ulang yang besar, dikalungkan, diletak tuan-tuan fi 'unuqi, pada tengkok dia. Itu harta dia nanti tuan-tuan. Akan berubah emas tuan-tuan, berubah tuan-tuan wang ringgit dia, berubah harta-harta zakat dia itu bertukar tuan-tuan jadi ulang yang besar. Tuhan bubuh tuan-tuan di tengkok dia nanti. Jadi kita terimalah tuan-tuan. Dulu kita sayang harta kita, kita tak tunai kewajiban Allah, pada hari kiamat Tuhan akan hukum kita tuan-tuan dengan harta zakat kita itu. Allah berfirman lagi, wa wailul lil musyrikin alladzina la yu'tuna zakat, dan neraka wail bagi mereka yang menyekutukan Allah, mereka yang tidak mengeluarkan zakat. Itu tempat kembalinya orang-orang tuan-tuan yang tak mau mengeluarkan zakat, nanti akan dihumbat ke dalam neraka wail bersama-sama dengan orang yang menyekutukan Allah, yang mensyirikkan Allah. Dan firman-Nya yang lain, walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadza ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Dan mereka yang menyimpan emas dan perak dan tidak dibelanjakannya, yakni mengeluarkan zakatnya di jalan Allah. Jadi mereka ini disebut dalam ayat yaknizuna dzahab, mereka simpan emas dan perak tuan-tuan, tak mau keluarkan zakat. Emas banyak, pakai gelang tuan-tuan sampai kat siku, rantai lagi, rantai tengkok, rantai kaki, subang telinga, subang hidung, subang pusat bulan pebur, teruk pada lembu lagi. Lembu takkan hidungnya, tu pun manusia apa kat dia. Kalau harap dia tak pakai ke manusia, manusia dia tebuk semua, hidung, telinga, pusat. Telinga bukan satu, lah ni dia rengkeh tuan-tuan sampai habis cuping telinga. Itu dia tuan-tuan manusia. Punya cerdik tuan-tuan lebih pada lembu ni. Dia tebuk habis, pakai belakangnya. Tengah ni bibir mulut ni ditebuk juga, bubuh. Apa yang nak buat tuan-tuan? Kita duk seriau lah macam ada telinga kena besar-besar tu bulat, dia sangkut bintang mana-mana lah, habis telinga tuan-tuan. Kita tengok pun kita remah, duduk tang hidung kita tengok. Nak garu pun payah, sakit katai ke apa tuan-tuan. Tak tahulah. Jadi mereka boleh pakai ni tuan-tuan, mereka rasa seronok. Tapi kita tengok ni tuan-tuan, duk merenyang, kita tak boleh nak pakai. Katai tuan-tuan telinga kita tengok hidung kita. Ini orang tuan-tuan, macam-macam zaman kita hari ini. Jadi mereka-mereka yang simpan tuan-tuan harta mereka ini, yang dipanggil yaknizuna dzahab. Jadi Ibnu Umar mengatakan tuan-tuan, setiap harta
harta yang ditunaikan akan zakat itu tak dipanggil dengan kanzun. Mereka ni tak diberi dengan istilah yaknizunaz zahab. Tak diguna pakai dengan perkataan kanzun. Tak dikatakan mereka ni orang yang menyimpan harta. Sekalipun tuan-tuan, harta itu dia kabut dalam tanah. Ada harta dia macam kamar piramid tu tuan-tuan, disimpan dalam tanah dalam rumah dia. Kalau sekiranya dia tuan-tuan ada harta itu dia simpan dalam tanah, mai masa dia tuan-tuan dia keluarkan zakat, maka itu tidak diistilahkan dengan kanzun bagaimana disebut dalam ayat. Ini kata Ibn Umar. Akan tetapi yang dikatakan sekanzun itu yaitu setiap harta yang tak ditunaikan zakat. Sekalipun tuan-tuan harta itu dia duk simpan. Tak kira lah simpan tak mana pun. Bila mana tuan-tuan dia tak keluarkan akan zakat, maka harta itu diistilahkan dengan kanzun sebagaimana yang dimaksudkan di dalam ayat. Jadi orang yang simpan harta dia tak keluarkan akan zakat nanti tuan-tuan, maka diberitahukanlah mereka dengan siksaan yang pedih yang akan diterima mereka. Nabi Allah Ta'ala suruh tuan-tuan Nabi kita bagi tahu kepada mereka-mereka yang simpan harta tu, yang simpan emas perak, yang tak mau keluar zakat dia, nanti akan diseksa mereka dengan siksaan yang amat tuan-tuan pedih pada hari akhir. Apa dia siksaan dia? Pada hari dipanaskan emas dan perak itu dalam neraka Jahannam, mereka lalu disela dengannya di dahi, lambung dan punggung mereka. Dibakar tuan-tuan harta emas dan perak mereka dengan api neraka Jahannam. Fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Lalu tuan-tuan diselat. Maksud tuqwa ni mikwah. Mikwah ni setrika. Bukan mikwah kita ada makan tu. Ni mikwah, min kaqwaha wa alifha. Jadi tuan-tuan mikwah ini harta kita itu tuan-tuan nanti dibakar dengan api neraka Jahannam, kemudian dicop tuan-tuan, diserika beberapa tempat di tubuh badan kita. Yang pertama jibahuhum, dicop tuan-tuan di dahi kita. Yang kedua wajunubuhum, dan lambung mereka. Wadhuhuruhum, dan yang ketiga punggung mereka. Di tiga tempat Allah Subhanahu wa Ta'ala akan serika dengan neraka, dengan barang simpanan zakat kita itu. Emas perak kita itu tuan-tuan, hak tu yang akan menyiksakan kita nanti pada hari akhir. Dia bakar anggota-anggota kita yang disebutkan tadi. Kemudian dikatakan kepada kita, fadhuqu ma kuntum taknizun. Inilah harta, hadza ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Inilah harta benda kamu yang kamu simpan untuk diri kamu sendiri, dan maka rasakanlah sekarang akibatnya apa yang kamu simpan itu. Tuhan bagi tahu, ini harta kamu simpan dulu. Kamu sayang sangat, sekarang hari ini dia menyiksa kamu, maka kamu rasalah akan hukuman tersebut akibat apa yang kamu simpan di dunia dahulu. Jadi ini tuan-tuan, Allah Subhanahu wa Ta'ala jelaskan kepada kita hukuman apabila seseorang itu tidak mengeluarkan zakat daripada harta simpanan dia tuan-tuan. Allah pilih dengan 3 tempat untuk dihukum. Tuhan tak hukum ke semua tuan-tuan dengan harta dia tadi.
dicop kepada seluruh anggota. Pasal apa tuan-tuan? Kerana orang yang memiliki harta itu, apabila datangnya tuan-tuan peminta sedekah, orang yang tuan-tuan meminta bantuan kepada dia, pada waktu itu akan berubah tuan-tuan wajahnya. Kita bila tengok dia nak bagi salam dia tuan-tuan, kadang tak buka pintu lagi, tengok di cermin kot tingkat rumah aja. Tengok tahu dah dia pakai bawah main tuan-tuan macam-macam, nak minta derma, minta sedekah. Jadi pada waktu tu muka kita ni dia berpedoh dah. Tadi dia ceria elok, ni jadi tuan-tuan masak. Dengan kening-kening kita tuan-tuan, dengan mata-mata kita. Bila ni kalau ada orang dalam rumah kita macam seperti dia tu main dah tu. Muka dia tuan-tuan tunjuk tak berkenan dia. Kemudian pula tuan-tuan, apabila main pula tuan-tuan kali yang kedua, maka nanti dia akan palingkan tuan-tuan lambung dia. Main minta kali kedua, dia pusing tuan-tuan. Menunjukkan apa? Menunjukkan dia tak mau nak bagi sumbangan, nak bagi tuan-tuan sedekah. Mai kali ketiga pula tuan-tuan, dia akan berbalik belakang terus. Ini keadaan-keadaan apabila seseorang tuan-tuan yang ada harta, dia berhadapan dengan peminta harta. Orang yang minta tuan-tuan sedekah, minta bantuan daripada dia akan melakukan reaksi-reaksi yang kita sebutkan tadi. Jadi Allah pilih tuan-tuan pada anggota-anggota itu untuk disiksa, untuk dihukum dengan harta yang dia miliki pada hari akhirat nanti. Dan menurut keterangan Rasulullah SAW dengan sabdanya yang bermaksud, orang yang memiliki emas dan perak dan tidak mengeluarkan haknya, yakni zakatnya, nanti pada hari kiamat dia akan diselat dengan setrika api neraka, dipanaskan setrika itu dengan api neraka jahanam buat menyelat dahinya, lambungnya dan punggungnya, dan setiap kali menjadi dingin, yakni padahal api neraka itu tidak pernah menjadi dingin, lalu kembali dipanaskan semula, yang setiap harinya sama dengan panjang 50.000 tahun, hinggalah Allah menghukum hal itu di antara manusia, lalu diberikannya manusia itu melihat jurusannya yang jalannya, apakah dia menuju ke syurga atau ke neraka. Itu dia tuan-tuan keadaan. Disebut di sini pada hari akhirat nanti, hari tuan-tuan di sana sama dengan panjang 50.000 tahun. Tu tuan-tuan sehari. Jadi lama mana kita nak kena menanggung sesaan ni, tak tahu lah tuan-tuan. Wallahualam. Betapa beratnya, betapa siksanya kita pada waktu itu. Itu baru satu bentuk dosa, satu bentuk kesalahan, satu bentuk dosa besar tuan-tuan. Cuba bayangkan kalau kita melakukan banyak dosa-dosa besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala nanti, lagi dahsyat yang kita akan terima tuan-tuan. Nabi lalu ditanya pula, ya Rasulullah, bagaimana pula orang yang tidak mengeluarkan zakat unta? Nabi menjawab, bagi pemilik unta yang tidak mengeluarkan zakatnya, yakni semua itu setelah genap nisabnya, yakni ketentuan jumlah unta yang diwajibkan dan keluar zakat, nanti pada hari kiamat akan berada pada dataran yang keras ke tanahnya, yang lengkap unta-unta itu dengan anak-anaknya. Kesemua unta-unta itu akan menginjak-injak orang yang tidak mau mengeluarkan zakat itu, dan dia akan menggigit
menggigit orang itu dengan mulutnya, dan setiap selesai menggigit unta yang terakhir itu lalu diulang kembali oleh unta yang pertama tadi, yaitu nanti pada hari kiamat yang panjangnya sehari sama dengan 50.000 tahun, hinggalah Allah memutuskan hal itu di antara manusia. Lalu manusia itu akan diperlihatkan jurusan mana yang akan dituju, sama ada surga atau neraka. Ini kalau tahu keluar tuan, zakat unta. Dia bela unta, banyak unta dia tuan, dia sayang nak keluar. Bukan senang tuan nak bela, habis masa bertahun-tahun. Kemudian pula tuan, bila mana besar, harga dia mahal. Daging unta pun tuan-tuan mahal. Jadi nak pergi bagi ke orang sekok tu percuma macam tu saja tuan-tuan, rugi lah. Jadi tuan-tuan dia sayang, dia tak perlu. Nanti unta ni tuan-tuan akan bijak dia nanti pada hari akhir. Akan tokak dia. Tuan-tuan, unta ni kalau dia gigit kita, dia boleh repuk tuan-tuan belakang manusia sampai mati. Tu kalau dia tuan-tuan, dia dendam, dia ludah kita tuan-tuan, ayam liang dia busuk. Pergi tengoklah di Mekah ada orang yang pergi Mekah, pergi ziarah unta tuan-tuan, tengok mana dia dikatakan unta. Cuba bayangkan tapak dia tuan-tuan yang besar tu, bila dia tak tuan-tuan atas muka kita jadi bagaimana? Penuh muka kita, nak nampak bagaimana tuan-tuan? Tu baru sekok. Kalau semua yang kita bela itu tuan-tuan dibawa oleh Allah Ta'ala pada hari akhirat untuk menyiksa kita, cuba bayangkan. Dia bijak kita tuan-tuan keluar tadi. Sakit kita tuan-tuan, elok balik, dia seksa balik tuan-tuan. Itulah yang kita akan terima. Sampailah keadaan kita itu diputuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bagi orang yang tuan-tuan bela unta. Kemudian ada lagi yang bertanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, bagaimana pula dengan orang yang tidak mengeluarkan zakat lembu atau kambingnya? Belah lembu, belah kambing, dia tak keluar zakat. Nabi SAW pun menjawab lagi, adapun bagi pemilik lembu atau kambing yang tidak mengeluarkan zakatnya, nanti pada hari kiamat dia akan berada di dataran yang kasar, yang mana binatang-binatang itu akan mempunyai tanduk-tanduk. Masing-masing binatang itu akan menanduk orang yang tidak mengeluarkan zakat lembunya atau kambingnya itu. Kemudian binatang-binatang itu akan menginjak-injak orang itu dengan kakinya. Pada setiap selesai binatang yang terakhir akan diulang kembali oleh binatang yang pertama tadi pada hari yang mana panjangnya sama dengan masa 50.000 tahun lamanya, hinggalah Allah memutuskan di antara manusia, lalu manusia itu akan diperlihatkan jurusan yang akan ditujunya itu, sama ada ke syurga atau neraka. Ini adalah kambing pula tadi. Cukup nisab dia tak mau keluar, maka kambing ini akan seksa dia. Kambing ini akan tanduk dia tuan-tuan, buat macam bola. Lembu pun macam tu. Dia pakai lawat tanduk dia. Awit kita tuan-tuan, kita terseksa dengan keadaan itu. Kambing pun sama tuan-tuan, ada tanduk, akan tebok kita. Kemudian mereka akan pijak, mereka akan gigit kita tuan-tuan, seksa kita tuan-tuan pada waktu itu. Teruk. Tuan-tuan, bukan nanti lembu, kambing kalau dia suar tuan-tuan celah kangkang kita detuai, nek pun kita tertungin lah. Dia melawak baru, tu tak hukum kita lagi melawak. Kalau dia ambil lajak, dia tonyok kita tuan-tuan, tersembah kita. Ni baru dia main-main dengan kita.
Di akhirat bukan dia nak main, dia hukum kita, tuan, dia siksa kita. Dia tak kira dah tuan dia atau tuan ke bukan tuan dia ke. Bila Allah Ta'ala perintah benda itu, dia akan buat, tuan. Kita menanggung siksaan. Sekalipun binatang-binatang itu di dunia dahulu menjadi binatang ternakan yang kita sayang, binatang tuan yang jinak dengan kita. Kambing tuan jinak bila kita belah dia. Kita baca dalam hadis Nabi kelebihan belah kambing banyak, tuan. Nabi suruh kita belah kambing. Bila kita belah kambing ni banyak kelebihan kita boleh. Dia membawa keuntungan yang besar, cepat, tuan. Kemudian kita akan ada perasaan kasih sayang dengan binatang. Akan timbul perasaan rahmah itu dalam kehidupan kita, tuan. Jadi bila mana kita hidup bergaul dengan binatang ni, dia akan mudah terjinak dengan kita. Kadang kita ajak sikit, dia boleh faham dah. Dia rak kita dah. Macam kita dah tengok macam-macam dalam TV itu, tuan-tuan. Kadang-kadang ketuk tiba saja dia boleh balik habis. Kadang-kadang kita ajak bawa naik, tuan-tuan, dia naik ke semua. Tak lagi turun pakai makan apa semua, balik, naik balik, tuan-tuan. Dia tahu masuk kandang dia, tuan-tuan, dia tahu mana hak bilik dia, mana bilik orang. Ini kami dia bina. Kita sayang. Nak pulang zakat, sayang, tuan-tuan, dia bina dengan kita ni. Kita tak pulang zakat. Nanti di akhirat kambing kita yang bina itulah yang akan menyiksa tubuh badan kita, tuan-tuan. Ini hukuman terhadap orang yang tidak mengeluarkan zakat binatang ternakan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, awwalu thalathatin yadkhuluna an-nar amirun musallin wa dhu tharwatin min malin la